Durante mucho tiempo creí que olvidar era una habilidad que podía aprenderse. Pensaba que bastaba con dejar pasar los días, que las emociones tenían fecha de vencimiento, que los recuerdos terminaban perdiendo fuerza con el tiempo. Pero los años me enseñaron algo diferente. No aprendí a olvidarte. Lo intenté de muchas maneras, cambié rutinas, cambié ciudades, incluso cambié algunas partes de mí mismo. Pero cada nuevo comienzo terminaba encontrando una forma inesperada de devolverme a tu recuerdo. A veces aparecías en sueños, otras veces en canciones. Había días en los que lograba pasar horas sin pensar en ti, solo para descubrir que una simple fotografía era suficiente para derrumbar todas mis defensas. Recuerdo cómo comenzó todo, la facilidad con la que podíamos hablar de cualquier tema, la tranquilidad que encontraba en tu compañía, la manera en que transformabas los días comunes en algo especial. También recuerdo el miedo, porque desde muy temprano comprendimos que nuestra historia no sería sencilla. Había demasiadas circunstancias jugando en nuestra contra, y aún así seguimos adelante. Quizás porque algunos amores tienen una fuerza propia, una fuerza que desafía la lógica, una fuerza que no necesita explicaciones. Nunca te culpé por la forma en que terminaron las cosas. La vida es más complicada que los sueños, y a veces las personas correctas se encuentran en los momentos equivocados. Pero si me preguntas cuál fue el mayor error que cometí, probablemente respondería que intenté olvidarte. Porque ahora entiendo que no todas las historias necesitan desaparecer para permitirnos avanzar. Algunas simplemente encuentran un lugar permanente dentro del corazón, y tú encontraste el tuyo hace mucho tiempo. Durante mucho tiempo escribí cartas que jamás tuvieron destinatario, cartas llenas de palabras que nacían cada vez que pensaba en ti. Las escribía durante las madrugadas, cuando la ciudad dormía y el silencio se convertía en mi única compañía. En cada página intentaba explicar aquello que nunca fui capaz de decir frente a tus ojos. Intentaba describir cómo cambió mi vida desde el día en que apareciste. Recuerdo perfectamente aquella tarde, el sol comenzaba a desaparecer detrás de los edificios, y tú caminabas sin imaginar que alguien acababa
principio solo eras una presencia agradable, una voz que lograba alegrar mis días, una sonrisa que aparecía justo cuando más la necesitaba. Pero con el tiempo comprendí que lo que sentía iba mucho más allá. Intenté resistirme. Sabía que nuestras vidas estaban rodeadas de circunstancias imposibles. Sabía que el destino parecía habernos colocado en lados diferentes del mismo puente. Pero cada conversación construía una conexión más fuerte. Cada encuentro hacía más difícil ignorar la verdad. Las cartas comenzaron poco después. En ellas guardaba todo aquello que no podía compartir contigo. Mis dudas, mis sueños, mis miedos, también los momentos felices, como aquella noche bajo la lluvia, donde reímos durante horas sin preocuparnos por el futuro. O aquella vez que tus ojos encontraron los míos y sentí que el mundo desaparecía durante unos segundos. Nunca te entregué ninguna de esas cartas, tal vez porque tenía miedo, tal vez porque sabía que las palabras podían complicar aún más una historia ya difícil. Pero cada hoja escrita se convirtió en una forma de mantenerte cerca. Los años pasaron y la vida siguió avanzando. Aprendí a convivir con la distancia, aprendí a sonreír cuando alguien pronunciaba tu nombre, aprendí a fingir que todo estaba bien. Pero hay emociones que no desaparecen, solo aprenden a esconderse mejor. A veces vuelvo a leer aquellas cartas. Descubro versiones antiguas de mí mismo, versiones que todavía creían que los sueños podían vencer cualquier obstáculo. Y aunque algunas cosas han cambiado, hay una verdad que sigue intacta: nunca dejé de amarte. Quizás nunca leas estas palabras, quizás jamás sepas cuántas veces llenaste mis pensamientos durante las noches más largas. Pero no importa, porque estas cartas nunca fueron escritas para cambiar el destino. Fueron escritas para recordar que existió un amor tan profundo que necesitó convertirse en palabras para sobrevivir. Y mientras sigan existiendo estas páginas, una parte de nuestra historia permanecerá viva, escondida, silenciosa, pero eterna. Pero eterna. La distancia tiene una manera extraña de revelar la verdad. Cuando estaba cerca, todavía podía engañarme. Podía fingir que aquello que sentía era pasajero. Podía convencerme de que el tiempo terminaría, poniendo cada emoción en su lugar. Pero cuando te alejaste comprendí que estaba equivocado. Los primeros días intenté mantenerme ocupado. Llené mis horarios de compromisos y mis pensamientos de distracciones. Hablaba con otras personas
inesperados. Una canción sonando en una cafetería, un perfume parecido al tuyo, una fotografía olvidada entre viejos recuerdos. Todo parecía conspirar para mantener viva tu presencia. Recuerdo nuestras últimas semanas juntos. Había algo diferente en el aire. Ambos sabíamos que se acercaba una despedida, aunque ninguno quería pronunciar la palabra. Seguíamos sonriendo, seguíamos haciendo planes, pero detrás de cada conversación existía una tristeza silenciosa. Lo más difícil no fue perderte, lo más difícil fue aceptar que nunca llegamos a vivir todo aquello que imaginamos. Había viajes pendientes, canciones por descubrir, amaneceres que nunca compartimos. A veces pienso que nuestra historia fue como una novela interrumpida antes del último capítulo. Una historia hermosa que quedó suspendida en el tiempo. Sin embargo, no guardo resentimiento, porque incluso los amores que no permanecen tienen algo valioso que enseñar. Tú me enseñaste a sentir de una manera más profunda. Me enseñaste que el corazón puede encontrar belleza incluso en la tristeza. Y aunque la distancia siga separándonos, existe una verdad que no cambia. Nunca logré olvidarte y quizás ya no necesito hacerlo. Quizás algunas personas están destinadas a vivir para siempre dentro de nuestros recuerdos. Pensé que el tiempo sería suficiente. Pensé que los años terminarían borrando aquello que no pudimos vivir. Yo también lo creí. Durante mucho tiempo confié en que la distancia haría su trabajo, que la rutina ocuparía cada espacio vacío. Pero algunas historias son más fuertes que el tiempo. Algunas emociones encuentran la manera de sobrevivir, incluso cuando todo cambia. Recuerdo nuestros primeros días, la facilidad con la que nos entendíamos, la sensación de haber encontrado algo raro y valioso. También recuerdo el miedo, porque desde el principio supimos que el camino sería complicado. Aún así seguimos adelante, porque el corazón nunca preguntó si era conveniente. Pasaron los meses, después los años, nuestras vidas cambiaron. Aprendimos cosas nuevas, conocimos personas nuevas. Pero cada cierto tiempo aparecía un recuerdo, una canción, una fotografía, un lugar, y de repente todo volvía como si el tiempo jamás hubiera pasado. Quizás nunca
nunca podamos regresar. Quizás tampoco deberíamos intentarlo, pero existe algo hermoso en saber que lo vivido fue real. Algo hermoso en saber que un amor puede dejar huellas tan profundas. Porque algunas personas aparecen durante una temporada y terminan acompañándonos para siempre. A través del tiempo seguimos conectados por recuerdos que se niegan a desaparecer. Y aunque nuestras vidas continúen avanzando, una parte de nosotros seguirá caminando, junta en algún rincón de la memoria. De la memoria. Durante años guardé muchos secretos, algunos pequeños, otros importantes, pero ninguno se compara contigo, porque tú te convertiste en el secreto más hermoso que he tenido que proteger. No fue algo planeado, nunca desperté una mañana pensando que iba a enamorarme de alguien imposible. Nunca imaginé que terminaría escondiendo sonrisas, recuerdos y emociones detrás de una apariencia tranquila. Sin embargo, así ocurrió. Recuerdo la primera vez que sentí miedo. No fue cuando apareciste en mi vida, fue cuando comprendí cuánto significabas para mí. Porque en ese instante entendí que también existía la posibilidad de perderte. A partir de entonces todo cambió. Los encuentros dejaron de ser simples encuentros. Las conversaciones dejaron de ser conversaciones normales. Cada instante comenzó a tener un valor especial. Había días donde me bastaba escuchar tu voz para sentir que todo estaba bien. Días donde una sola palabra tuya era capaz de iluminar horas enteras. Pero también existían las noches difíciles, aquellas donde la realidad parecía demasiado fuerte, aquellas donde las dudas intentaban convencerme de que debía alejarme. Y aún así nunca pude hacerlo por completo, porque había algo verdadero entre nosotros, algo que no dependía de promesas ni de planes futuros, algo que simplemente existía. Con el tiempo aprendí a convivir con ese amor, aprendí a llevarlo conmigo sin necesidad de explicarlo. Aprendí que algunos sentimientos no necesitan ser comprendidos por los demás para tener valor. Hoy ya no veo nuestra historia como un error, la veo
más hermoso que jamás quise revelar. La música comenzó a sonar y por un instante olvidé dónde estaba. Cerré los ojos y volví a verte. No en el presente, sino en aquel tiempo donde todavía compartíamos sueños, donde una canción era suficiente para acercarnos y una mirada bastaba para entenderlo todo. Desde que te marchaste he intentado seguir adelante. He conocido nuevas personas, he visitado nuevos lugares, he llenado mis días de actividades para evitar el silencio. Pero hay algo que nunca cambia cada vez que escucho una bachata. Tu recuerdo vuelve a bailar conmigo. Recuerdo nuestras noches favoritas, aquellas donde la pista parecía desaparecer y solo existíamos nosotros. Tus manos encontrando las mías, tu sonrisa iluminando la oscuridad, la forma en que apoyabas la cabeza sobre mi hombro cuando la música se volvía más lenta. Éramos felices dentro de nuestro pequeño universo, un universo imperfecto pero nuestro, un lugar donde los problemas parecían quedarse afuera durante unas horas. Sin embargo, la realidad siempre terminaba alcanzándonos. Había compromisos, había decisiones difíciles, había caminos que parecían incompatibles. Poco a poco comenzamos a sentir el peso de aquello que intentábamos ignorar. La despedida no ocurrió de un día para otro, fue un proceso lento, una colección de silencios, una suma de ausencias, hasta que finalmente nos encontramos frente a frente, sabiendo que algo había cambiado para siempre. Hoy todavía me pregunto si existía otra solución, si podríamos haber luchado más, si el amor habría sido suficiente. Tal vez nunca encuentre respuestas, pero tampoco las necesito para recordar lo hermoso que fue compartir parte de mi vida contigo. Por eso sigo bailando con tu recuerdo, no porque me niegue a avanzar, sino porque hay historias que merecen ser celebradas, incluso después de terminar. Y la nuestra fue una de ellas. Durante mucho tiempo escribí cartas que jamás tuvieron destinatario, cartas llenas de palabras que nacían cada vez que pensaba en ti. Las escribía durante las madrugadas cuando la ciudad dormía.
decir frente a tus ojos. Intentaba describir cómo cambió mi vida desde el día en que apareciste. Recuerdo perfectamente aquella tarde. El sol comenzaba a desaparecer detrás de los edificios, y tú caminabas sin imaginar que alguien acababa de encontrar una razón para creer nuevamente en el amor. No fue algo inmediato. Al principio solo eras una presencia agradable, una voz que lograba alegrar mis días, una sonrisa que aparecía justo cuando más la necesitaba. Pero con el tiempo comprendí que lo que sentía iba mucho más allá. Intenté resistirme, sabía que nuestras vidas estaban rodeadas de circunstancias imposibles. Sabía que el destino parecía habernos colocado en lados diferentes del mismo puente, pero cada conversación construía una conexión más fuerte. Cada encuentro hacía más difícil ignorar la verdad. Las cartas comenzaron poco después. En ellas guardaba todo aquello que no podía compartir contigo: mis dudas, mis sueños, mis miedos, también los momentos felices, como aquella noche bajo la lluvia donde reímos durante horas sin preocuparnos por el futuro, o aquella vez que tus ojos encontraron los míos y sentí que el mundo desaparecía durante unos segundos. Nunca te entregué ninguna de esas cartas, tal vez porque tenía miedo, tal vez porque sabía que las palabras podían complicar aún más una historia ya difícil. Pero cada hoja escrita se convirtió en una forma de mantenerte cerca. Los años pasaron y la vida siguió avanzando. Aprendí a convivir con la distancia, aprendí a sonreír cuando alguien pronunciaba tu nombre, aprendí a fingir que todo estaba bien. Pero hay emociones que no desaparecen, solo aprende a esconderse mejor. A veces vuelvo a leer aquellas cartas, descubro versiones antiguas de mí mismo, versiones que todavía creían que los sueños podían vencer cualquier obstáculo. Y aunque algunas cosas han cambiado, hay una verdad que sigue intacta: nunca dejé de amarte. Quizás nunca leas estas palabras, quizás jamás sepas cuántas veces llenaste mis pensamientos durante las noches más largas. Pero no importa, porque estas cartas nunca fueron escritas para cambiar el destino. Fueron escritas para recordar que existió un amor tan profundo que necesitó convertirse en palabras para sobrevivir. Y mientras sigan existiendo estas páginas, una parte de nuestra historia permanecerá viva, escondida, silenciosa, pero eterna. Durante mucho tiempo intenté convencerme de que todo había sido una coincidencia. Pensé que nuestro encuentro era simplemente uno más entre miles de momentos cotidianos. Yo también intenté verlo de esa manera.
Era más sencillo creer en las casualidades que aceptar lo que realmente estaba ocurriendo. Pero mientras más tiempo pasábamos juntos, más difícil se volvía ignorar la verdad. Porque había algo especial en nuestra conexión, algo que iba más allá de las palabras. Recuerdo la facilidad con la que podíamos entendernos. Recuerdo cómo podíamos permanecer en silencio sin sentir incomodidad. Recuerdo la manera en que tus ojos encontraban los míos, incluso en lugares llenos de gente. Y la forma en que tu sonrisa conseguía cambiar mi estado de ánimo en cuestión de segundos. No, jamás fue casualidad. Tampoco fue un error. Fue una historia inesperada. Una historia difícil. Una historia hermosa. Una historia imposible de olvidar. Tal vez el destino sabía exactamente lo que estaba haciendo. Tal vez necesitábamos encontrarnos para aprender algo importante sobre nosotros mismos. Aunque el tiempo nos haya llevado por caminos diferentes, Aunque la vida haya cambiado tantas cosas, siempre existirá una verdad imposible de negar. nuestro encuentro Nunca fue una casualidad. Fue uno de esos momentos extraordinarios que llegan sin aviso y transforman para siempre el corazón de quienes los viven. Después de tu partida, pensé que todo desaparecería lentamente. Creí que los recuerdos perderían intensidad y que el tiempo terminaría ocupando cada espacio vacío, pero no ocurrió así. Lo que quedó de nosotros no fue solamente nostalgia, fueron enseñanzas, fueron emociones, fueron pequeñas huellas repartidas por toda mi vida. Todavía encuentro rastros tuyos en lugares inesperados, en ciertas calles, en algunos libros, en canciones que aparecen cuando menos las espero. Es como si una parte de ti hubiera decidido quedarse para acompañarme incluso en la distancia. Recuerdo nuestros primeros días, la facilidad con la que podíamos hablar durante horas, la sensación de tranquilidad que aparecía cada vez que estaba cerca. Era una conexión tan natural que resultaba imposible ignorarla. Con el tiempo llegaron los sentimientos más profundos, también llegaron los problemas, las dudas, las decisiones difíciles. Hubo momentos donde creímos que podríamos encontrar una solución, momentos donde imaginamos un futuro distinto, pero la realidad tenía otros planes. La despedida fue dolorosa, aunque necesaria. Ninguno de
elegimos alejarnos. Sin embargo, la distancia no destruyó todo. Algunas cosas permanecieron intactas: la gratitud, el cariño, los recuerdos más hermosos. Hoy puedo mirar hacia atrás sin tristeza, puedo recordar nuestra historia sin sentir que el corazón se rompe, porque entendí que no todas las historias están destinadas a durar para siempre. Algunas llegan para enseñarnos quiénes somos. Algunas llegan para mostrarnos lo que significa amar de verdad. Y eso fue exactamente lo que quedó de nosotros. La lluvia conoce historias que nadie más conoce. Ha estado presente en algunos de los momentos más importantes de mi vida. Y curiosamente, casi todos esos momentos tienen algo que ver contigo. Recuerdo la primera tormenta que compartimos. Caminábamos por una calle vacía cuando comenzaron a caer las primeras gotas. Pudimos buscar refugio, pudimos correr, pero decidimos seguir caminando. Tal vez porque ninguno quería que aquel momento terminara. La lluvia caía sobre nosotros mientras hablábamos de sueños imposibles, mientras imaginábamos futuros que parecían demasiado lejanos, mientras construíamos pequeñas esperanzas capaces de sobrevivir durante semanas enteras. Desde entonces cada tormenta comenzó a tener un significado diferente. Cuando llovía pensaba en ti, cuando llovía recordaba tus ojos, cuando llovía volví a escuchar nuestras conversaciones. Hubo noches donde la lluvia parecía comprender mejor que nadie todo lo que estaba ocurriendo. No juzgaba, no hacía preguntas, simplemente acompañaba. A veces creo que por eso sigo amando los días grises, porque me permiten sentir tu presencia de una manera especial, porque convierten la nostalgia en algo hermoso. No sé dónde estarás ahora cuando las tormentas comienzan. No sé si todavía te gusta escuchar las gotas golpeando las ventanas. No sé si alguna vez piensas en aquellos días, pero sí sé una cosa: cada vez que la lluvia regresa, una parte de nuestra historia vuelve con ella. Y mientras existan tormentas, existirán recuerdos capaces de mantener vivo aquello que compartimos.
noches en las que salgo a caminar sin rumbo. La ciudad duerme, las luces se reflejan sobre el asfalto mojado y el silencio se convierte en compañía. En esos momentos siempre termino mirando el cielo. No porque espere respuestas, sino porque sé que en algún lugar tú también puedes estar observando la misma luna. Es una idea sencilla, pero suficiente para hacerme sentir un poco más cerca de ti. yo también lo hago. Hay algo en la noche que despierta los recuerdos. Tal vez sea la calma, Tal vez sea la forma en que las estrellas parecen guardar secretos. cada vez que levanto la mirada pienso en todas las conversaciones que dejamos pendientes, En todas las palabras que nunca encontramos el valor de decir. Recuerdo cuando solíamos imaginar futuros imposibles. Hablábamos de ciudades lejanas, de playas tranquilas y de amaneceres que queríamos compartir. Durante aquellas conversaciones el mundo parecía más sencillo, como si el amor fuera suficiente para resolver cualquier obstáculo. pero la realidad siempre encontraba la manera de recordarnos que existían límites. Había responsabilidades, había caminos ya trazados, había decisiones que afectaban a muchas personas, además de nosotros. Lo intentamos, Dios sabe cuánto lo intentamos. Nos alejamos más de una vez. Prometimos dejar de buscarnos, juramos que el tiempo sería capaz De borrar aquello que sentíamos, pero cada despedida terminaba convirtiéndose en otro recuerdo imposible de olvidar. porque el amor verdadero no desaparece por obligación. Puede esconderse, Puede guardar silencio, puede aprender a convivir con la distancia, pero sigue existiendo. A veces me pregunto qué habría ocurrido si nos hubiéramos conocido en otro momento, si el destino hubiera decidido unirnos antes de que nuestras vidas tomaran caminos tan complicados. Yo también me hago esa pregunta. Pero después recuerdo algo importante. A pesar de todo, Tuvimos la oportunidad de encontrarnos, y eso ya es un regalo. tal vez Nunca compartamos el futuro que imaginamos. tal vez no, pero mientras sigamos respirando bajo el mismo cielo, habrá una parte de nosotros que permanecerá unida, porque algunas historias no necesitan un final perfecto para ser eternas. La música comenzó a sonar y por un instante olvidé dónde estaba. Cerré los ojos y volví a verte, no en el presente, sino en aquel tiempo donde todavía compartíamos sueños, donde una canción era suficiente para acercarnos y una mirada bastaba para entenderlo todo. Desde que te marchaste he intentado seguir adelante, he conocido nuevas personas, he visitado nuevos lugares, he llenado mis días de actividades para evitar el silencio, pero hay algo que nunca cambia cada vez que escucho una bachata.
vuelve a bailar conmigo. Recuerdo nuestras noches favoritas, aquellas donde la pista parecía desaparecer y solo existíamos nosotros. Tus manos encontrando las mías, tu sonrisa iluminando la oscuridad, la forma en que apoyabas la cabeza sobre mi hombro cuando la música se volvía más lenta. Éramos felices dentro de nuestro pequeño universo, un universo imperfecto, pero nuestro lugar donde los problemas parecían quedarse afuera durante unas horas. Sin embargo, la realidad siempre terminaba alcanzándonos. Había compromisos, había decisiones difíciles, había caminos que parecían incompatibles. Poco a poco comenzamos a sentir el peso de aquello que intentábamos ignorar. La despedida no ocurrió de un día para otro, fue un proceso lento, una colección de silencios, una suma de ausencias, hasta que finalmente nos encontramos frente a frente, sabiendo que algo había cambiado para siempre. Y todavía me pregunto si existía otra solución, si podríamos haber luchado más, si el amor habría sido suficiente. Tal vez nunca encuentre respuestas, pero tampoco las necesito para recordar lo hermoso que fue compartir parte de mi vida contigo. Por eso sigo bailando con tu recuerdo, no porque me niegue a avanzar, sino porque hay historias que merecen ser celebradas, incluso después de terminar. Y la nuestra fue una de ellas. Durante mucho tiempo intenté convencerme de que todo había sido una coincidencia. Pensé que nuestro encuentro era simplemente uno más entre miles de momentos cotidianos. Yo también intenté verlo de esa manera. Era más sencillo creer en las casualidades que aceptar lo que realmente estaba ocurriendo. Pero mientras más tiempo pasábamos juntos, más difícil se volvía a ignorar la verdad. Porque había algo especial en nuestra conexión, algo que iba más allá de las palabras. Recuerdo la facilidad con la que podíamos entendernos. Recuerdo cómo podíamos permanecer en silencio sin sentir incomodidad. Recuerdo la manera en que tus ojos encontraban los míos, incluso en lugares Llenos de gente, y la forma en que tu sonrisa conseguía cambiar mi estado de ánimo en cuestión de segundos. No, Jamás fue casualidad, tampoco fue un error, fue una historia inesperada, una historia difícil, una historia hermosa. una historia imposible de olvidar. Tal vez el destino sabía exactamente lo que estaba haciendo. Tal vez necesitábamos encontrarnos para aprender algo importante sobre nosotros mismos. Aunque el tiempo nos haya llevado por caminos diferentes, Aunque la vida haya cambiado tantas cosas, siempre existirá una verdad imposible de negar. nuestro encuentro nunca fue una casualidad. Fue uno de esos momentos extraordinarios que llegan sin aviso
corazón de quienes los viven. Después de tu partida, pensé que todo desaparecería lentamente. Creí que los recuerdos perderían intensidad y que el tiempo terminaría ocupando cada espacio vacío. Pero no ocurrió así. Lo que quedó de nosotros no fue solamente nostalgia, fueron enseñanzas, fueron emociones, fueron pequeñas huellas repartidas por toda mi vida. Todavía encuentro rastros tuyos en lugares inesperados, en ciertas calles, en algunos libros, en canciones que aparecen cuando menos las espero. Es como si una parte de ti hubiera decidido quedarse para acompañarme, incluso en la distancia. Recuerdo nuestros primeros días, la facilidad con la que podíamos hablar durante horas, la sensación de tranquilidad que aparecía cada vez que estabas cerca. Era una conexión tan natural que resultaba imposible ignorarla. Con el tiempo llegaron los sentimientos más profundos, también llegaron los problemas, las dudas, las decisiones difíciles. Hubo momentos donde creímos que podríamos encontrar una solución, momentos donde imaginamos un futuro distinto, pero la realidad tenía otros planes. La despedida fue dolorosa, aunque necesaria. Ninguno de los dos quería lastimar al otro, ninguno deseaba convertir el amor en una batalla constante. Por eso elegimos alejarnos. Sin embargo, la distancia no destruyó todo. Algunas cosas permanecieron intactas: la gratitud, el cariño, los recuerdos más hermosos. Hoy puedo mirar hacia atrás sin tristeza, puedo recordar nuestra historia sin sentir que el corazón se rompe, porque entendí que no todas las historias están destinadas a durar para siempre. Algunas llegan para enseñarnos quiénes somos, algunas llegan para mostrarnos lo que significa amar de verdad. Y eso fue exactamente lo que quedó de nosotros. La lluvia conoce historias que nadie más conoce. Ha estado presente en algunos de los momentos más importantes de mi vida. Y curiosamente, casi todos esos momentos tienen algo que ver contigo. Recuerdo la primera tormenta que compartimos. Caminábamos por una calle vacía cuando comenzaron a caer las primeras
Tal vez porque ninguno quería que aquel momento terminara. La lluvia caía sobre nosotros mientras hablábamos de sueños imposibles, mientras imaginábamos futuros que parecían demasiado lejanos, mientras construíamos pequeñas esperanzas capaces de sobrevivir durante semanas enteras. Desde entonces, cada tormenta comenzó a tener un significado diferente. Cuando llovía, pensaba en ti. Cuando llovía, recordaba tus ojos. Cuando llovía, volví a escuchar nuestras conversaciones. Hubo noches donde la lluvia parecía comprender mejor que nadie todo lo que estaba ocurriendo. No juzgaba, no hacía preguntas, simplemente acompañaba. A veces creo que por eso sigo amando los días grises, porque me permiten sentir tu presencia de una manera especial, porque convierten la nostalgia en algo hermoso. No sé dónde estarás ahora cuando las tormentas comienzan. No sé si todavía te gusta escuchar las gotas golpeando las ventanas. No sé si alguna vez piensas en aquellos días, pero sí sé una cosa: cada vez que la lluvia regresa, una parte de nuestra historia vuelve con ella. Y mientras existan tormentas, existirán recuerdos capaces de mantener vivo aquello que compartimos. Hay lugares que desaparecen con el tiempo y otros que permanecen intactos dentro de la memoria. El lugar donde te encontré pertenece a la segunda categoría. No importa cuántos años pasen, no importa cuántas cosas cambien, cada vez que regreso allí, siento que una parte de nuestra historia sigue esperando entre las sombras. Recuerdo perfectamente aquella primera noche. La música llenaba el ambiente y las conversaciones se mezclaban como un murmullo lejano. Yo no buscaba nada especial, solo quería escapar de una rutina que comenzaba a sentirse demasiado pesada. Entonces apareciste. No fue amor a primera vista, fue algo más profundo, una curiosidad inesperada, una sensación de familiaridad imposible de explicar. Hablamos durante horas, descubrimos coincidencias absurdas, compartimos historias que normalmente reservábamos para personas de confianza. Y antes de darme cuenta, había comenzado a esperar con ilusión cada nuevo encuentro. Con el tiempo
que estaba entrando en territorio peligroso, porque los sentimientos crecían más rápido de lo que podía controlar, porque cada conversación me acercaba más a una verdad que intentaba evitar. Había obstáculos, había razones para mantener la distancia, pero el corazón parecía decidido a ignorarlas todas. Todavía recuerdo la noche en que me confesaste tus dudas, tus miedos, tus esperanzas. Recuerdo cómo tu voz temblaba mientras intentabas encontrar las palabras correctas. Y recuerdo haber sentido exactamente lo mismo. Hoy ese lugar sigue existiendo, las paredes son las mismas, la música sigue sonando, las personas continúan entrando y saliendo, pero para mí ya nunca será un lugar cualquiera, porque fue allí donde encontré una historia capaz de cambiarme para siempre. Una historia que no pudo convertirse en realidad completa, pero que sigue viviendo dentro de cada recuerdo. Si la luna pudiera hablar, conocería cada detalle de nuestra historia. Conoce las noches donde nos encontramos en secreto. Conoce las promesas que hicimos mirando el cielo. Conoce los miedos que nunca compartimos con nadie más. También conoce nuestras despedidas, aquellas que parecían definitivas y nunca lo fueron, aquellas donde intentábamos convencernos de que era mejor seguir caminos diferentes. Recuerdo una noche especial, la ciudad estaba tranquila, el viento era suave, caminábamos sin prisa, porque sabíamos que cada minuto juntos tenía un valor inmenso. hablamos de todo lo que nos asustaba, Del futuro, de las consecuencias, de los obstáculos que parecían crecer cada día. pero también hablamos del amor. Un amor que nunca planeamos sentir. Un amor que llegó sin pedir permiso. Mientras te escuchaba comprendí que había encontrado algo único, Algo que no se repite dos veces en una misma vida. yo sentía exactamente lo mismo. Y quizás por eso dolía tanto Saber que las circunstancias estaban en nuestra contra. La luna observó nuestras lágrimas, También observó nuestras risas. fue testigo de los abrazos que nos ayudaban a seguir adelante, Y de los silencios donde el corazón hablaba más fuerte que las palabras. Han pasado muchas lunas Desde entonces, pero cada vez que levanto la mirada, vuelvo a pensar en ti, porque la luna sigue siendo la única testigo que conoce nuestra verdad, completa, la única que sabe cuánto nos amamos, la única que entiende, porque
algunas historias permanecen vivas, incluso cuando el tiempo intenta llevarlas lejos. Hay lugares que desaparecen con el tiempo y otros que permanecen intactos dentro de la memoria. El lugar donde te encontré pertenece a la segunda categoría. No importa cuántos años pasen, no importa cuántas cosas cambien, cada vez que regreso allí siento que una parte de nuestra historia sigue esperando entre las sombras. Recuerdo perfectamente aquella primera noche. La música llenaba el ambiente y las conversaciones se mezclaban como un murmullo lejano. Yo no buscaba nada especial, solo quería escapar de una rutina que comenzaba a sentirse demasiado pesada. Entonces apareciste. No fue amor a primera vista, fue algo más profundo, una curiosidad inesperada, una sensación de familiaridad imposible de explicar. Hablamos durante horas, descubrimos coincidencias absurdas, compartimos historias que normalmente reservábamos para personas de confianza. Y antes de darme cuenta, había comenzado a esperar con ilusión cada nuevo encuentro. Con el tiempo entendí que estaba entrando en territorio peligroso, porque los sentimientos crecían más rápido de lo que podía controlar, porque cada conversación me acercaba más a una verdad que intentaba evitar. Había obstáculos, había razones para mantener la distancia, pero el corazón parecía decidido a ignorarlas todas. Todavía recuerdo la noche en que me confesaste tus dudas, tus miedos, tus esperanzas. Recuerdo cómo tu voz temblaba mientras intentabas encontrar las palabras correctas. Y recuerdo haber sentido exactamente lo mismo. Hoy ese lugar sigue existiendo, las paredes son las mismas, la música sigue sonando, las personas continúan entrando y saliendo, pero para mí ya nunca será un lugar cualquiera, porque fue allí donde encontré una historia capaz de cambiarme para siempre. Una historia que no pudo convertirse en realidad completa, pero que sigue viviendo dentro de cada recuerdo. Días en los que el viento parece traer mensajes desde lugares lejanos. Días donde cierro los ojos y juro escuchar tu voz llamándome como antes. No sé si es memoria o imaginación, tal
vez sea una mezcla de ambas. Lo cierto es que nunca desapareciste por completo. Recuerdo nuestras conversaciones interminables. Podíamos hablar de cualquier cosa, del pasado, del futuro, de sueños imposibles, de miedos que nunca compartíamos con nadie más. Había una confianza especial entre nosotros, una sensación de hogar difícil de explicar. Por eso fue tan difícil aceptar que no podíamos permanecer juntos. Intentamos encontrar caminos alternativos. Intentamos convencer al corazón de aceptar la realidad. Pero algunas emociones son demasiado fuertes para obedecer órdenes. Aún así, seguimos adelante. La vida continuó, los años pasaron, las estaciones cambiaron una y otra vez. Sin embargo, cada vez que el viento sopla de cierta manera, vuelvo a recordar aquellos días. Recuerdo tu risa, recuerdo la forma en que pronunciabas mi nombre. Recuerdo la calma que encontraba en tu presencia. Y aunque ya no estés aquí, existe algo reconfortante en saber que los recuerdos siguen vivos. Porque mientras pueda escuchar tu voz en el viento, una parte de nuestra historia continuará acompañándome. Hay canciones que simplemente se escuchan y otras que terminan convirtiéndose en parte de la vida. La nuestra fue una de esas. Cada vez que comienza a sonar, el tiempo retrocede. Las paredes desaparecen, los años se desvanecen. Y vuelvo a encontrarme contigo en aquel lugar donde todo parecía posible. Recuerdo la primera vez que la escuchamos juntos. No tenía nada especial para los demás. Era solo una melodía más dentro de una larga noche. Pero para nosotros se convirtió en un refugio, una forma silenciosa de decir aquello que todavía no nos atrevíamos a confesar. Con el paso del tiempo, la canción comenzó a acompañarnos en cada etapa de nuestra historia. Sonaba durante los viajes largos, sonaban las noches donde hablábamos hasta el amanecer. Sonaba en los momentos felices y también en aquellos donde el miedo parecía más fuerte que la esperanza.
Había algo mágico en la forma en que nos mirábamos cuando aparecían los primeros acordes, como si ambos supiéramos que aquella melodía guardaba secretos imposibles de compartir con nadie más. Pero la vida siguió avanzando, llegaron las decisiones difíciles, llegaron las despedidas, llegaron los caminos que nos obligaron a alejarnos. Durante un tiempo dejé de escucharla, pensé que así sería más fácil olvidarte. Pensé que el silencio podría protegerme de los recuerdos. Me equivoqué, porque algunas canciones continúan sonando incluso cuando la música termina. Años después volvió a aparecer por casualidad. Estaba en una cafetería. El lugar estaba lleno de gente, pero en cuanto reconocí la melodía, sentí que el mundo desaparecía. Cerré los ojos y te vi sonriendo como antes. Te vi caminando junto a mí bajo la lluvia. Te vi compartiendo sueños que nunca llegaron a cumplirse. Entonces comprendí algo importante. No era la canción la que me hacía recordarte. Eras tú quien había transformado aquella canción para siempre. Hoy ya no huyo de los recuerdos, los escucho con gratitud, porque aunque nuestra historia nunca encontró el final que imaginamos, me dejó momentos tan hermosos que merecen seguir viviendo. Y cada vez que aquella canción vuelve a sonar, una parte de nosotros vuelve a encontrarse entre sus notas. Durante años guardé muchos secretos, algunos pequeños, otros importantes, pero ninguno se compara contigo, porque tú te convertiste en el secreto más hermoso que he tenido que proteger. No fue algo planeado, nunca desperté una mañana pensando que iba a enamorarme de alguien imposible. Nunca imaginé que terminaría escondiendo sonrisas, recuerdos y emociones detrás de una apariencia tranquila. Sin embargo, así ocurrió. Recuerdo la primera vez que sentí miedo. No fue cuando apareciste en mi vida, fue cuando comprendí cuánto significabas para mí. Porque en ese instante entendí que también existía la posibilidad de perderte. A partir de entonces todo cambió. Los encuentros dejaron de ser simples encuentros. Las conversaciones dejaron de ser conversaciones normales. Cada instante comenzó a tener un valor especial. Había días donde me bastaba escuchar tu voz para sentir que todo estaba bien. Días donde una sola palabra tuya era capaz de iluminar horas enteras. Pero también existían las
aquellas noches difíciles, aquellas donde la realidad parecía demasiado fuerte, aquellas donde las dudas intentaban convencerme de que debía alejarme, y aún así nunca pude hacerlo por completo, porque había algo verdadero entre nosotros, algo que no dependía de promesas ni de planes futuros, algo que simplemente existía. Con el tiempo aprendí a convivir con ese amor, aprendí a llevarlo conmigo sin necesidad de explicarlo. Aprendí que algunos sentimientos no necesitan ser comprendidos por los demás para tener valor. Hoy ya no veo nuestra historia como un error, la veo como un regalo inesperado, como una experiencia que llegó para enseñarme la profundidad que puede alcanzar el corazón humano. Y aunque nadie conozca todos los detalles, aunque muchas cosas permanezcan en silencio, siempre sabré que tuve la suerte de vivir algo extraordinario, porque fuiste el secreto más hermoso que jamás quise revelar. Siempre existió una hora especial entre nosotros, ese instante donde la noche comenzaba a rendirse ante el amanecer, y el mundo parecía quedarse suspendido en silencio. Era el momento que más temía y al mismo tiempo el que más esperaba, porque significaba que habíamos compartido unas horas más, pero también significaba que una nueva despedida estaba por llegar. Recuerdo tantas madrugadas contigo que ya no sé distinguir una de otra, todas se mezclan en mi memoria como escenas de una película que nunca termina. Tu voz hablando suavemente para no romper la calma, tus ojos reflejando las luces lejanas de la ciudad, tus manos buscando refugio entre las mías, mientras fingíamos que el tiempo todavía nos pertenecía. Había algo mágico en aquellos momentos, durante unas horas desaparecían los problemas, desaparecían las promesas hechas a otras vidas, desaparecían los miedos. Solo existíamos nosotros y la ilusión de que el amor podía ser suficiente. Pero el amanecer siempre llegaba y con él regresaban las preguntas. ¿Qué estábamos haciendo? ¿Hasta cuándo podríamos seguir así? ¿Cuánto tiempo podía sobrevivir una historia construida entre silencios y encuentros robados? Intentamos responder esas preguntas muchas veces, nunca encontramos una solución perfecta, tal vez porque no existía. Hubo noches donde hablamos de alejarnos, no porque dejáramos de amarnos, sino porque precisamente nos amábamos de
Sin embargo, cada despedida terminaba acercándonos de nuevo. Bastaba una llamada, un mensaje, una mirada inesperada y volvíamos a encontrarnos exactamente donde lo habíamos dejado. A veces me pregunto si alguna vez dejaré de buscarte en los amaneceres, si llegará el día en que el cielo cambie de color y no piense inmediatamente en ti. Pero luego entiendo que no necesito olvidar, porque incluso si nuestra historia nunca encontró un lugar definitivo en el mundo, encontró un lugar permanente dentro de mí. Y cada vez que la noche termina, una parte de nuestro amor vuelve a despertar junto con la primera luz del día. Nunca olvidaré aquel amanecer. El cielo comenzaba a llenarse de colores suaves, mientras la noche se despedía lentamente. Habíamos pasado horas hablando, intentando prolongar un momento que ambos sabíamos que estaba llegando a su final. La ciudad permanecía en silencio, solo se escuchaba el viento moviendo las hojas de los árboles y nuestros corazones intentando encontrar respuestas. Habíamos editado aquella conversación durante demasiado tiempo, pero ya no era posible seguir fingiendo. Recuerdo la forma en que observabas el horizonte. Había tristeza en tus ojos, pero también serenidad, como si una parte de ti ya hubiera aceptado lo inevitable. Yo en cambio seguía buscando razones para quedarme. Seguí imaginando escenarios donde todo pudiera resolverse de alguna manera. Hablamos de nuestros primeros encuentros, de las noches donde reíamos sin preocuparnos por nada, de las promesas silenciosas que construimos sin darnos cuenta. También hablamos del futuro, un futuro que parecía empeñado en llevarnos por caminos diferentes. Cuando el sol apareció por completo, comprendí que estaba presenciando el final de una etapa, no el final del amor, porque eso seguía vivo, pero sí el final de una historia compartida en la forma que conocíamos. Nos abrazamos durante varios segundos, un abrazo lleno de recuerdos, gratitud y tristeza. Un abrazo donde intentamos guardar todo aquello que no podía acompañarnos. Después te alejaste lentamente y aunque cada paso dolía, también entendí algo importante. Algunas personas no permanecen para siempre a nuestro lado, pero dejan una huella eterna en nuestra vida. Por eso cuando pienso en ti, no recuerdo únicamente
y especialmente aquel último amanecer, donde aprendí que incluso los amores imposibles pueden ser extraordinariamente hermosos. Siempre fue después de medianoche, como si el amor hubiera elegido una hora específica para encontrarnos. Mientras el resto del mundo descansaba, nosotros compartíamos conversaciones capaces de durar hasta el amanecer. Había algo mágico en esas horas. Tal vez porque nadie esperaba nada de nosotros. Tal vez porque la oscuridad nos permitía ser sinceros. Era el único momento donde sentía que podía bajar Todas mis defensas. Hablábamos de nuestros sueños más profundos, De los miedos que nunca confesábamos a nadie. de las vidas que imaginábamos En secreto. y sin darnos cuenta comenzamos a formar parte de esas vidas Imaginadas. Recuerdo una noche en particular. La lluvia golpeaba suavemente las ventanas y la ciudad Parecía suspendida en el tiempo. hablamos durante horas. Reímos, guardamos silencio, compartimos recuerdos. Fue esa noche cuando entendí que ya no podía negar Mis sentimientos. Yo lo había comprendido mucho antes, pero también sabía que admitirlo significaba enfrentarnos a una realidad Complicada. Aún así, continuamos. Porque algunas conexiones son demasiado fuertes para ignorarlas. Porque algunas personas llegan para ocupar un lugar imposible de reemplazar. Las noches siguieron acumulándose, los secretos también. Y cada conversación nos acercaba más a una verdad que ambos conocíamos. Nunca supimos exactamente qué hacer con ese amor. Pero tampoco dejamos de sentirlo. Por eso las medianoches siguen teniendo un significado especial. Porque fueron testigos de una historia construida entre palabras sinceras, Silencios compartidos y emociones imposibles de ocultar. una historia Que tal vez nunca pertenezca al mundo, pero que siempre nos pertenecerá a nosotros. Nunca olvidaré aquel amanecer. El cielo comenzaba a llenarse de colores suaves, mientras la noche se despedía lentamente. Habíamos pasado horas hablando, intentando prolongar un momento que ambos sabíamos que estaba llegando a su final. La ciudad permanecía en silencio, solo se escuchaba el viento moviendo las hojas de los árboles y nuestros corazones.
intentando encontrar respuestas. Habíamos evitado aquella conversación durante demasiado tiempo, pero ya no era posible seguir fingiendo. Recuerdo la forma en que observabas el horizonte. Había tristeza en tus ojos, pero también serenidad, como si una parte de ti yo hubiera aceptado lo inevitable. Yo en cambio seguía buscando razones para quedarme. Seguía imaginando escenarios donde todo pudiera resolverse de alguna manera. Hablamos de nuestros primeros encuentros, de las noches donde reíamos sin preocuparnos por nada, de las promesas silenciosas que construimos sin darnos cuenta. También hablamos del futuro, un futuro que parecía empeñado en llevarnos por caminos diferentes. Cuando el sol apareció por completo, comprendí que estaba presenciando el final de una etapa, no el final del amor, porque eso seguía vivo, pero sí el final de una historia compartida en la forma que conocíamos. Nos abrazamos durante varios segundos, un abrazo lleno de recuerdos, gratitud y tristeza. Un abrazo donde intentamos guardar todo aquello que no podía acompañarnos. Después te alejaste lentamente, y aunque cada paso dolía, también entendí algo importante. Algunas personas no permanecen para siempre a nuestro lado, pero dejan una huella eterna en nuestra vida. Por eso, cuando pienso en ti, no recuerdo únicamente la despedida. Recuerdo todo lo que vino antes: las risas, los sueños, las noches interminables, y especialmente aquel último amanecer, donde aprendí que incluso los amores imposibles pueden ser extraordinariamente